Tuzing i kan rianmi kha a pakhatnak ah kan rianmi kha nan rak theih dih bantukin lungthin a thiangmi cu mi lunglawmmi an va si dah ti. Zeitintiah Pathian kha an hmuh lai ti si. Pathian hmuh timi hi zeidah si hnga? Nihin ni ah ti. Nihin ni ah Pathian hmuh kan timi hi Bible ca cherhchan kan zoh than si ahcun Pathian hmuh timi cu Pathian sin a rami daihnak hnangamnak thluachuahnak hmuh kha a si. Khakha a chim duhmi si timi kha kan hmuh a si. Bible ca chung kan zoh tikah Genesis dal 18 ah kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh? Dal Genesis dal 18 kan hmuh khomi cu Abraham kha Pathian nih a va len. Mah tikah Pathian a hmuh. Mu Abraham nih Pathian a hmuh i mah Pathian a hmuh ni thawk in Pathian nih Abraham bia a kamhmi cu nangmah le nangmah na hrin hnga dingmi na tefa vialte ka miphun an si lai i thluachuah kan pek lai, nangmah le na tefa hna le an pungkalh lai, vawleicung mi vialte nih theihmi le vawleicung mi vialte nih mu ṭihzah upatmi miphun ah kan ser hna lai tiah a ti. Abraham a nunnak thluachuahnak aa thawknak cu khakha zawn khan si. Pathian a hmuhnak in Abraham a nun thluachuah kha aa thawk timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cu si caah nihin ni ah Pathian kan biak cio tikah a biak lo maw kan biak lai? Pathian hi cah hmuh kan duh ve lai lo maw? Abraham bantukin. Cu te cu tuzing ah hin ruah ti ka duhmi a si. Abraham bantuk Pathian hmuh cio kan duh ve si cun kan Bible nih a kan ti piakmi cu zeidah a si? Lungthin thiang ngeih ding kan hau. Lungthin thiang kan ngeih si cun Abraham bantukin Pathian kan hmuh ve lai. Asiah hi ka zawn ah lungthin thiang ngeih ding ah zeitindah kan tuah lai? Cucu herh ngaimi si. Nihin hi Bible Sunday a si. Timote kuan ti dal thum cang hlei ruk chuak kan rak relmi cu Cathiang hi Bawipa nih thlua a chuah dingmi si ti. Kan palhnak le kan hman lonak le ṭha te le dawh tein kan nunnak caan hi kan nunpi in maw thluachuah nun kan hmuh khawhnak hnga ding ca cawnpiaknak ca lamhruainak ca a ṭha bikmi cauk a si tiah a ti. Cu nih a chim duhmi cu nihin ni Abraham bantukin Pathian a hmu kho tu kan si khawhnak ah lungthin thiang kan ngei hau. Cu lungthin thiang kan ngeih khawh ding hnga ti cun Pathian nih thaw a chuah i thlua a chuahmi hi Bible kan rel lawnglawng ah lungthin thiang kan ngei kho lai. Pathian bia cu kan lungthin a kan thenhtu si, kan ruahnak a kan thenhtu si, kan nunnak a kan thenhtu si. Khrihfabu dothlennak ah hruaitu pakhat a si ngami minthangmi a simi John Calvin nih a timi cu Pathian bia cu ti Bible cu zei he dah a lawh ti cu thlalang he a lo e ti thlalang he minung hi ti thlalang ah kan i zoh lo cun zeidah kan lawh timi zeihmanh kan i hmu kho lo ti kan i thei kho lo e ti Thlalang ah kan zoh tik lawngah khuika zawn te ah te a thur um i a kangki kola zong he maw a tlak lo maw timi tuk te te khuika cu a vei dih lo timi kha kan thlam kha kan i hmu di remh awk kha dingah kha kan i remh kho i kha tikah ti daw tein kan si than khawh ti. Cu bantukin minung nih hin ti Bible ca kan rel lo si cun kan nunnak ah kan chambaunak kan tlamtling lonak zeitik hmanh kan i hmu kho lai lo ee ti si. Kanmah le kanmah minung sinak i zoh lawng in kanmah le kanmah minung sinak ruahnak lawng kan ruah paoh fatin te zeitik hmanh ah kan minung sinak taktak kha fiang tein i hmuh khawhnak i theih khawhnak kan ngei lai lo te. Fiang tein kan sining kan i hmuh khawh lo cu zeitinah kan i remh khawh ti lai? Kan i remh khawh lo cu zeitinah mu a thiangmi thinlung put, a thiangmi ruahnak, a thiangmi nun cu kan ngeih khawh in kan nunpi khawh lai. Cu si caah kan Bible zong nih a chim bantukin John Calvin zong nih a chim bantukin Bible cang hi a taktak ahcun Bible thiang hi a taktak ahcun lungthin thiang nunnak thiang ngeih ding caah a biapi bikmi a si. Sinate voi tampi ah Laimi nih Bible kan rel tikah cum tuk kan kan rel tawn lo. Kanmah ca Bible kan rel lo, mi ca tu Bible rel kan hmang. Cucu a puai ngaimi si. Kan nih hi Kalaymyo lei ah a thangmi kan si tikah Kalaymyo lei cu Falam Tirim te kan i cawh ti cu. Kan kan no lio an ka theih tawnmi cu Falam le bawlung chuih thiam ngi si a min ka philh. Mah cucu mino lio si bawlung chuih zong thiam tikah mi zong nih an theih dih tikah te an popular cu kha tikah Lai lei popular i a vun zulh chom cu din le ei nong kha si cu mu. A ding ei pa nong pa tikah khan an vei ton rua i mah khan Bible kha he chet a rel ti si. A rel a rel lengmang tikah an hua kha an hawi le pawl an khora ya ku upa Bible doctor ni rel ko he tu hi na lung ma a thleng te an ti. Si hlah ti. A sia zeica ti thu el ding rangah thu el ding ti. Mi he bia i el nak ding ca ti. Cu bantuk Bible rel ni cu zeitik hmanh ah ti kan nunnak chung i kan chambaunak kha zeitik hmanh ah kan hmuhter lai lo. Voi tampi Bible kan rel tikah ko hoi pa zeitindah ka min tuk khawh nak hnga ti ca ti mi tuk te na te selo le ka duhnak hi zeitindah ka thokhan khawh nak hnga ti mi tuk te na khi mi tuk hin rel ding kan si lo. Bible kan rel tikah a kan kan zong hnga ding cu Pathian nih hin zeidah a kan duhpiak mi a si. Pathian a duhnak, Pathian dawtnak, zeitluk na a thuk i zeitluk na a ngan i zeitluk na a sung timi kha hmuh khawh theih khawh ding in Pathian bia hi kan rel ding si. Zeicahdah ti si cun hi Pathian bia chung lawnglawng ah hin Pathian dawtnak hi zeitluk na a thuk i Pathian te Bia hi zeitluk kan ca a biapimi a si timi kha kan hmuh khawh lai. Bible ca kan rel lo in Bible Pathian dawtnak Pathian velngeihnak hi zeitik hmanh ah tling tein fiang tein kan hmu kan i thei kho lai lo. Mah tikah thazaang kan i la kho lai lo. Kan nun remhnak ah kan i hmang kho lai lo. Cucu Bible nih hin ni ah kan caah a biapinak kha a si. Timote ah kan hmuh bantukin Bible ca hi Pathian nih thaw a chuah i hlua a chuahmi a si tiah an ti. A hmaan tak. Zeicahdah ti si cun Bible tuanbia hi kan zoh tikah khuaruahhar taktak si. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hlanlio Rom uktu pawl hna nih hin Khrihfabu hi a thlauh bak in thlauh an rak duh. Khrihfa biaknak timi le Khrihfabu hi thlauh an duh. Mah tikah Khrihfabu le Khrihfa biaknak hi thlauh ding ca a biapimi cu zeidah a si? An kawl tikah thil pahnih an hmuh. Cucu cawnpiaktu, hruaitu le an zumhnak an i tlaihmi an Bible cauk kha pahnih kha thlauh ahcun Khrihfabu biaknak hi a lo ko lai tiah an ti. Cu si caah Bible hi inn khat hnu inn khat tiang cu an an kawl dih an hmuhmi Bible paoh hi an rak khang dih. Maticun Bible hi thlauh an rak i zuam. Sinain khuaruahhar ngaimi sinak cu Pathian nih thaw a chuahmi, Pathian nih thlua a chuahmi si tikah mah tuk in Rome Emperor pawl a ṭhawng tukmi pawl nih an thazaang hmang in Bible hi thlauh ding ca an i zuam le ko nain an thlauh kho lo. Bible a nung peng, Bible a um peng. Cucu khuaruahhar ngai taktak khi a si. Kannih Laimi tuanbia kan hmuh khawhmi cu hlan lio ahcun Laimi nih hin ca kan rak ngeih ve ko ti si cu Saloma kan ca cu a tlau zei ruangah Nan thei na ma? Kan ca a tlau na. Uico nih a lek pi ma ti cun kan ca kha a tlau len ti si cu. Kha. Uktu hrem hmanh si lo uico pakhat nih lekpinak ruang hmanh ah miphun pakhat pi kan ca a tlau kho cu. Cu lio ah cun Kan Bible cu Rom pennak a ṭhawng tukmi Rom Emperor pawl nih ralkap tampi hmang in hloh an rak zuam sinain an hloh kho lo. Cu nih a langhtermi cu Bible hi Pathian nih thaw a chuah taktak i hlua a chuahmi a si ko timi hi cu ahcun ahcun kan hmuh khawh ee tiah a ti. Cu si caah u le nau hna Bible rel hi daithlang hna hlah usih. Baibal kan rel tik lawnglawng ah Pathian dawtnak kha a thukpi kan theih lai. Pathian nih zeitluk na kan caah a ṭhat i a kan bawmtu le kan tuukhal ṭha a sinak kha kan fiang chin lai. Mah tikah amah sinah kan zumhnak kha maw a fek chin lai, a thuk pin kan thla chin lai. Kha tikah Pathian hmai cu kan hmu kho ve lai. Abraham nih Pathian hmai a hmuh khawhnak cu zei ruangah? Pathian bia pei a zumh cu. Pathian bia pei a zumh cu. Ur khua a chuak cu mu. Ur khua a chuak i Bawipa nih bia a ruah Abraham kha. Abraham, na pa le na u le na unau le hna nih an biakmi Pathian hi a nung Pathian si lo, keimah lawnglawng hi a nungmi Pathian ka si tiah a mui a lang lo cu a aw lawng chim cu. Cu a aw an chimmi cu ko Abraham nih cun a zumh cu. Hi aw a ka chimtu hi a nungmi Pathian tak si timi kha a zumh cu. Cu lawng si rih lo zeitin a tuah hi? Hi ka na um ahcun nangmah caah a ṭha lo. Cucaah tho law kal law ti kan piak hnga dingmi ram ah kal tiah a ti. Abraham ca vun ruat tuah usih. Cu Pathian cu a hmu zong hmu bal lo. Mah cu a kal tak hnga ti cu khoika ti zong a thei lo. Mah cu a nu le pa unau le vialte a hawi le kom vialte kal tak in vun chuah ding amah ca vun ruat tuah usih. A har tukmi si. Sinain Pathian bia kha zakhat ah zakhat a zumh tikah hi Bawipa cu a nungmi si ka ca zeitik hmanh ṭhat lonak a tuah lai lo maw ka ca a zungzal ṭhatnak a khantu ka tuukhal ṭha a si tim kha zakhat ah zakhat a zumh tikah Bawipa nih a chimh bantukin a tho ve a kal ve Kanaan ram ah a phan Kanaan ram an phanh tikah a tupa Lat nih a zulh kha Lat he an kal an minung kha an kal an stil kha an kal Mah tikah hmunkhat te um awk ṭha ti lo. Abraham cu zeitluk a lungthin a thiang ti mah ka zawn ah kan hmuh khawhmi cu a tupa Lat kha auh Lat ka tupa hi Pathian nih ti thlua a kan chuah nang na stil zong a karh kei ka stil zong a karh nang minung zong an karh kei minung zong kan karh atu ah ti hmunkhat te um ti lengmang ding hi a si kho ti lo cu si caah ti kan i ṭhen hau hmun dangdang an ti cu si caah i ṭhen u sih a lung a thian lo cun kei cu ka tar cang na bu zong ka si caah rak ka zaangfah law a ṭhat deuh nak hmunhma hi keimah nih ka lak le nang mino deuh a ṭhat lo deuh nak a hlat deuh nak khan nang nih i lak te khan a ti hnga cu Sinate milung thiang a si. Zeicah milung thiang a si? Pathian kha a zumh caah, zakhat in zakhat a zumh caah a lung a thiang tikah a tupa lat kha a thawh i cu si caah na duhmi kha na duhmi vawlei hi i ham law a tangmi kha kei le ka chungkhar nih kan umnak lai ti. A tupa lat cu Abraham bantukin a lung thiang lo tikah Ka pu nang upa na si cang i nangmah tu nih na duhnak tu kha la hmasa ko ti ti lo e a tha van ṭhat si a ti. He chet ram a ṭhatnak kha he a kawl a kawl a kawl a kham a ham a ham kha ka pu mah vialte hi ka lak. Nanmah Norway in tahchuan van chim si ahcun hika rili kam paohpaoh hi te Oslo Staven ka te rili kam paohpaoh hi ka pu mah hi keimah ca siseh tlang lei paoh hlat ta paoh nang le na chungkhar siseh tiah lat nih a ti mun zoh to si lat thinlung put le te Abraham thinlung put zeitluk na adan Abraham cu a lungthin thiang tuk zeicar cu lungthin thiang a ngeih khawhnak si Pathian kha ro zakhat ah zakhat a zumh cu Pathian a theihnak a thatnak le Pathian kha kan bawmtu tha bik kan tukhal tha bik si tinak kha a zumhnak kha a fek tuk cu a hram kha a thuk tuk cu cu si caah tlangcar zong khi Bawipa nih a ka bum umpi cu ka caah ti a tha bikmi khualipi ah ka ser pek ko tik a zumh cu Cu si car kaw a tupa Lot cu na duhnak kha i thim tiah ti cu. Aa thim tik zongah pakhat a zai lo. A ṭha ka tupa ti na thi mi ah i um, um mu kha. Nang le na minung hna zong Bawipa nih umpi hna seh law thluachuah pe hna seh. Thluachuah hmanh a pek. Zeitluk na a thinlung thian, zeitluk na a thinlung ṭhat. Cu a thinlung thiannak le a thinlung ṭhatnak cu zei na a ra? Pathian a zumhnak ah a rat cu. Pathian kha zum hlah selaw, Pathian kha i bochan hlah selaw Abraham nih mah thinlung kha a ngei kho lai lo. Mah thinlung a ngeih khonak cu Pathian a theihnak, a thatnak kha aa fiang tuk. Aa fiang tuk. Pathian nih zeitik hmanh a kan kaltak lai lo timi kha aa fiang tuk. Cun Pathian kha a kan bawmtu tha bik si ti zong kha aa fiang tuk. Cu si caah kha thinlung thiang kha a ngeihnak si. Pathian aa bochan tikah zeitin ah kan hmuh khawh? A sifak le ma sifak le lo Pathian aa bochan bantukin a tupa lat nih a duh lomi ram ah khan um ko na tiin an pungkar ve ko. Lot tu kha a hnu pek ah cun ti mei nih an kangh hna i an umnak Sodom Gomorrah pi cu mei nih kangh hna i a nupi kha a hnu le zoh cite ah tumbia a cang. A fanu le pahnih nih wine an dang an dang i te an sualpi. Aa dawh lomi sualnak kha a tuah. A donghnak cun a tuanbia kha a dih. Lot le a tefa hna tuanbia kha a dong. Aa peh ti lo. Zei ruangah Pathian thluachuah a hmu ti lo. Pathian hmai a hmu lo. Zeicahdah Pathian hmai cu a hmuh khawh lai? A lungthin pe thian lo cu. Sinain a pupa Abraham cu zoh u sih. Atu a fale hna kha an pung ka nihin ni tiangah Abraham min cu a nung peng i atu fale hna zong cu an nung peng i an thiam peng i an ṭhawng peng i vawleipi a theih peng a si. Pathian nih bia a kam tawn. Pathian thluachuah kha a hmun peng. Cu a hmunmi Pathian thluachuah zeicahdah Abraham nih a hmuh khawh? A lung pe a thian cu. A lung a thian tikah Pathian a hmuh cu ta. Zeicahdah a lung a thian khawh kan rak chim bantukin Pathian a ṭhatnak kha zakhat ah zakhat a zum. Cu a zumhnak cu fek tein a dir. Cu tikah Pathian kha a hmuhnak si. Cu si ca ku le ka nau hna kannih zong hmailei caan ah Abraham bantukin ti lungthin thiang ngeih khawh i zuam hna usih. Cu lungthin thiang ngeih khawh ding ahcun kan Bible hi a biapi bikmi a si. Kan Bible hi chuah ding ca ti caan piakmi a lettu nih caan piakmi zetzat a si. Mu chuah ding ca tangka a dihmi hi zetzat a si. A tam tuk. Hi Bible chuah ding ca hin rianṭuanmi caan piakmi a tam tuk hringhran. Mah vialte caan an piak ruang hin Bible kan ngeih khawh. Bible kan ngeih khawh i Bible rel kan huam lo cun kan ca a poi ngai te le. Nihin ni ah Bible Sunday tiah kan ti nak zong cu zei ruangah a si? Pathian bia hi ti vawlei mi vialte caah cun a hrampi a si timi kha zumtu vialte nih hin theih than hna philh lo theih than hna in Bible Pathian bia hi te a thar in rial in thazaang kan lak khawh lengmang nakhnga ding caah cu lawng si lo vawlei dang ah Pathian bia holh theih khawh lo mi na ca zongah Bible hi tampi sa ding ca zongah ti ruahchannak hin Bible Sunday hi tuah lengmang mi a si. Nihin ni ah Bible Sunday tuah hnawhchan bikmi hi kannih zong nih ti biatak te ruat than ve hna usih law Abraham bantukin Bible hi hmailei caan ah lungthin thiang a kan ngeihter i Pathian hmai hmuhtertu ah mu siter khawh i zuam hna usih.